cellphone charger na kaipuhan ng koryente na gibo sa recycled materials, imbensyon kan sarong Nagueño. Uyan istorya ni Charm Rahiles. Kabilib-biliban sarong Bicolano na nakaisip nin solusyon sa problemang nai-eksperyensyahan urog na tuyong mayo nin kuryente o panahon nin bagyo. Inininhuli sa praktikal na imbensyon ka Nagueñong si Ramon Salva na kun apodon an easy handle light mechanical operating and phone charging without electricity. Inisarong desusi na makina na pwedeng magamit tanganing makapag-charge nin cellphone. Siguro po, kaya ko po siguro ginagibo ini dahil naisipan ko po ang mga kabundukan na mayo po ng kuryente. Sigun kay Salva, inigibo sa recycled materials na obhetong makatabang sa mga tao na mayong kakayanan na makapakabit ng kuryente. Mawat niya naan sa iyang imbensyon da isa na mga araman asin magamit kan sa iyang mga kahimanwas sa Bicol alagad maging sa interong nasyon. Si Salva sa ngunya nag-iistar sa Lucena City asin nangangapodan man sa mga taong bukas ang puso na matabangan siyang makabalik sa saindang lugar sa barangay Sabang sa syudad ni Naga. Ini si Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.